Молодец. Так, да, бери. Так, кто его сам? Бери, яка, алга бас. Бери, яка, алга бас. Эш, төрт, қадымда. Эш, төрт, қадымда. Нық қадам мен қалыспа. Нық қадам мен қалыспа. Йо, білге. Йо, білге. Біз сіздермен бірге. Біз сіздермен бірге. Ши. Ши. Шима, ши. Шима, ши. Шима, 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 ши. Шима, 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 ши. Ол Қытайда Димаши. Ол Қытайда Димаши. Арами. Арами. Ара, ара, арами. Ара, ара, арами. Манго. Манго. Манго, танго, санго. Манго, танго, санго. Мен Йо Мару деп сендер задарияқ айтады. Білге хорошесіндер, я? Йо Мороз. Йо Мороз. Мен адам Йо Мороз. Сіздер білге хорошесіндер, я? Йо Мороз. Білге хорош. Йо Мороз. Білге хорош. Ши. Ши. Шима, ши. Шима, ши. Шима, ши.